Цо бицине бокьун буго къиса, гӀажаибаб къиса, табигӀиназул чиясул хӀакъалъулъ. Гьев ккола Увайс бин ГӀамир, жив машгьурав халкъалда жанив Увайсул Къарани абун. Гьаб хӀадис жиб бицараб буго Муслимица. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, халифалъун вугеб заманалъ, доба Йеменалдасан бачӀанщинаб къокъа, хӀаж гьабизе букӀа, гьадинго халифасухъе щвезе рачӀараб къокъа, щив чи вачӀананиги, рачӀанин рагӀараб заманалъ, ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, гьикъулаан, нужеда гьоркьов вугищ Увайс абурав чийила абун. Гьеб цо къоялъ гъодин гьикъун вугин абун цояв тӀаде вахъараб заманалъ, ГӀумарица тӀадеги мухӀканаб моцӀ хъвалеб буго гъосда: «Анта Увайс бин ГӀамир, мунищила кколев дов ГӀамирил вас Увайсила?» абун. Гьас абулеб буго, гьев дун вугин абун. Хадуб цӀехолеб буго гъосда: «Мин Мурадин, сумма мин Къаранин», мун кколищ Мурад абулеб тухум-кьибилалъул чи? Мун кколищ цинги хадув Къаран абулеб бакӀалдаса чи вугин абулеб буго ас. Хадуги цӀехолеб буго ас гъосда, Увайсида: «Дуда букӀанищ барас абураб унти, тӀомалъун лъица проказа абулеб гьаб тӀом унтулеб унти букӀанищ дуда? Гьебги букӀун цинги сахлъанищ мун?» Ас абулеб буго: «Гьеб унти дида букӀана, гьеб унтиги дидаса тӀаса ана». Хадуги цӀехолеб буго: «Гьеб унтиялъул дуда хутӀараб асар бугищ, гъоб диргьамалъул монета, диргьамалъул асар гӀанасеб жо хутӀун бугила дур черхалда, тӀаса инчӀого гьеб бугищила дуда?» абун. Ас абулеб: «Бугин», абун. Гьанже абулеб буго ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу: «СамигӀту Расулаллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам якъул», дида Бичасул аварагас абулеб рагӀана, гӀалайгьиссалату вассалам: «Яъти гӀалайкум Увайс бин ГӀамир, магӀа амдади агьлил Яман», нужехъе вачӀине вуго Йеменалдасан чи, ГӀамирил вас Увайс. Гьев вукӀине вуго Мурад абулеб тухум-кьибилалъул, гьев вукӀине вуго Къаран абулеб бакӀалдаса. Гьесдаги букӀана барас унти. Гьелдасан гьев сахлъана барас унтиялдасан, гьесул черхалда хутӀун букӀине буго гьалаб диргьамалъул монета гьелъул къадар. Гьесулги йиго, абулеб аварагас: «Лагьу валидатун гьува бигьа баррун». Гьесул йигила эбел, эбелалъе гьев кутакалда лъикӀавги вугила. «Лав акъсама гӀалаллагьи ла абаррагьу». Гьев Увайсица дугӀа гьабунани, гьес цо жо дица гьабилин абун абунани, Аллагьасул гьесда аскӀоб бугеб даража-макъамалъе гӀоло Аллагьас гьес абухъе гьабизе бугила гьеб, гьесул дугӀаги къабул гьабизе бугила. Ва хадуги абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀумарица бицунеб хабар буго гьаб, гьав Увайсида. Аварагас абунила: «Фаин истатӀагӀта ан ястагъфира лака, фафгӀал». Дуда бажаранани, дуда хӀалкӀванани, гьев Увайсида абизе, дуца гьаре дие мунагьал чуре абун, дуца гьабейила гьеб. «Фастагъфир ли», абулеб гьанже ГӀумарица, я Увайс, дуца гьарейилаха БетӀергьанасда дир мунагь чуре абун. Гьеб мехалъ Увайсицаги абуна, гьарана, я БетӀергьан Аллагь, гьав ГӀумарил мунагьал чуре абун. Диналъул вацал, гьав Увайс гьаб даража-макъамалде кин щварав? Гьанже бицунеб нилъеца асул къиса. Увайс ккола табигӀиназул чи. Ва Йеменалдасан хӀежалде къабилаби унеб заманалъ, гьединго цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадиналда вугев вукӀун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вихьизе жодор дорасан чагӀи унеб заманалъ Увайс инчӀо. Щайгурелъул, асул рокъой йукӀана унтарай эбел. Эбелалъе хъулухъалде чӀвана ав рокъов. Гьаб гьитӀи-бикъинаб жо гуро. Щайгурелъул, цо дорасан анисан чагӀиги балагьун, щив таниги тун, эбелалда аскӀоб хъулухъалъеги тун, гьав чи дове ун вукӀаравани аварагасда аскӀове, гӀалайгьиссалату вассалам, асул вахъизе вукӀана сахӀабияв. Асул вахъизе вукӀана асхӀаб, асхӀаб гьитӀи-бикъинаб даража гуро. Амма инчӀо ав. Живго чӀана эбелалъе хъулухъалъе, эбел унтарай йикӀиналъ. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас асе кьуна даража, асе кьуна макъам, дол асхӀабзаби, дов живго ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, дол тӀамана асда гьаризе, жидее дугӀа гьабе, мунагьал чуре абун гьаризе. Асие макъам киса щвараб, асие даража кисан щвараб? эбелалъе гьабураб хъулухъалъ. Гъоб гъосда букӀараб хӀадис бицунаго, гъоб диргьамалъул асар хутӀи гъоб барас унтиялъул. Гъоб жинцаго Увайсица гьарараб букӀана: «Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьаб унти тӀаса босулелъул жиндие гьеб диргьамалъул къадаралъ гӀаниги цо гьеб унти черхалда те жинда. Дун вукӀараб хӀалги, дида черхалда букӀараб хӀалги, дида букӀараб унтиги, гьеб унтиги тӀаса босун дуца дие кьураб рахӀмат, гьаб дир унти бихьанщинахъе ракӀалде щвезе букӀине», – абун. Гьеб жо макъам, даража щвана гьев табигӀиназул чиясе. ВахичӀо гъосул сахӀабияв. Аварагасул заманалъ вукӀана гъов, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги цебехун бицухъе, цо ав тунги, дов тунги кинниги авараг вихьизе инзе гъосе ресги букӀана. Гъос жиндир эбел лъиениги доверить гьайичӀо, жинцаго хъулухъ тӀаса бищана эбелалъе. Гьелъ ТӀадегӀанав Аллагьас гъосие гъодин даража-макъамги кьуна, жалго асхӀабзабай асда гьаризе тӀамана жидее дугӀа гьабе абун. Диналъул вацал, гьев Увайс ал-Къарани, радияллагьу гӀангьу, дол халифабиги, дол хутӀа-хутӀарал цинги аварагзабиги, цинги жакъад нилъер заманалъул вализабиги, лъикӀа-лъикӀал гӀалимзабиги, гьел киналго нилъее кьурал чагӀи щал? Эбел. Гьел эбелалъул къимат-къадру, эбелалъул хӀакъ чиясда тӀубан кӀоларо, гьеб чиясухъа гьабун лъугьунаро, элъие мукӀурал рукӀана дол асхӀабзаби жалго, радияллагьу гӀангьум.